Ултырды ултырғансы, тағы бір кес болғансы. Районыбызда уңыш байрамына арналган сараларды дәвам итеп, Тләүмбәт һәм Чапай авыл биләмәләре остабикәләре һөттән эшләнгән ризыктарды данланы. Байрам Подгорный мәдәният йортында узды. По традиции в деревне летним днем пьют молоко. Всем ребятам в нашем крае очень нравится оно. Чием ли беда, лебедушка белая, что же я наделала? Мәдәният усагының фаяһында бик бай күргәҙмә урын алған ине. Бында нинди генә аш-һыу әҙерләнмәгән, йәнең ни теләй шул бар. Улар араһында ҡатыҡ, ҡорот, айран, ҡымыҙ, эремсек, һөҙмә, һары май, ҡаймаҡ, бынан тыш һөттән эшләнгән аш-һыу бер кемде лә битараф ҡалдырманы. Әйткәндәй, башҡорт халҡы өсөн элек-электән һөт төп ризыҡтарҙың береһе һаналған. Аҡ аштың файҙаһы тураһында ла белгән һәм дөрөҫ итеп ҡулланған беҙҙең халыҡ. Бына ҡыҙым ҡараны, ҡатығыбыҙ да өлгөргән. Бөгөн Алла бирсә, Күнья буйына төшөп, ҡатыҡ тәмләү йолаһын үткәрәбеҙ. Ҡатыҡ етәр һәр кешегә. Ирек юғалыр телдә. Өләсәй, Бала. әнендә байрам, ҡатыҡ тәмләү байрамы. Ул борондан килгән йола ул ҡыҙым. Ул байрамды бер урам ҡыҙҙары үткәрәләр. Унда яланда сәскәләр шәбәйгәс, матурланғас, һыйырҙарҙың һөтләре тәмләнгәс үткәрәләр аны. Байрамдың төп өлөшө сәхнәлә дәвам итте. Моңлы йырҙар яңғыраны, дәртле бейеүҙәр күңелдәрҙе дәртләндерҙе, йолалар күрһәтелде. Аяғымды талдырып, төн йоҡомды ҡалдырып, һелтәй-һелтәй ҡулдарҙы, эҙләп киттем шуларҙы. Ертәнән кискәргә ҡәҙәр яңғырай хөрмәт йыры. Игенсенең уңғанлығы, игенсе хөрмәт йәне, игенсенең тырышлығы ҡулдарынан күренә.